إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer ki ena iman, tou louanz, tou remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, pou tou so bann faver ki li pe fer lor nou, e pli presizeman faver de lakonesans. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout, li pa finn swazir tou dimoun, ninport kisannla, pou ki li gagn lakonesans e sirtou osi pou gagn lakonpreansion dan din. Alor, bann frer ki ena iman, pou nou leson azordi, nou finn swazir enn rapel pou nou tou konsernan enn laspe ki bien inportan dan din Allahu tabaraka wa ta'ala. Alor, se enn konsey, se enn bann konsey konsernan linportans de lafraternite dan Lislam, lafraternite ki ena relasion avek iman. Alor, pena dout ki bann rapel parey, nou tou nou an bezwin de sa, e sirtou avek tou bann fitna ki ena lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li inportan ki nou rapel noumem de sertin bann ayat Quran e bann hadith ki, an zeneral, nou deza konn li. Alor, viv kom bann frer, san laenn, san rankinn, san zalouzi, li enn parmi bann fakter ki li amenn loner parmi sa oummat la. Alor, Lislam finn atas gran linportans a lafraternite islamik. Sa se enn kiksoz ki li depas mem relasion ki ena ant bann fami. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ordonn nou pou viv kom bann frer, pou viv ant bann ki ena iman, kom bann frer, mem ki nou pa ena mem lorizinn, mem nou pa vinn depi mem fami, mem nou pa vinn depi mem pei, mem ras, et cetera, et cetera. Nou pei kapav lwin, nou kapav enn, li pe res dan enn bout later, lot la, li res lot kote. Me dimoman ki li ena iman, nou din finn ansegn nou ki, alor, li enn frer, li enn frer, tou seki ena iman, zot bann frer, ki seki finn relie zot, se iman. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Hujurat, dan soura Al-Hujurat, ayat 10, li dir, "إنما المؤمنون إخوة." Sinpleman, bann moumin, zot bann frer. Alor, Allah Azza wa Jal, linn koz kisannla ki bann frer, se bann moumin, bann ki ena iman, alor zot bann frer. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan lot kote, kan nou gete, li finn ordonn nou pou ki nou ena lennmite, savedir definitivman avek so bann fason, seki sharia finn ansegn nou, pou ena lennmite pou bann kafir, mem ki Sa bann kafir la, se nou bann pros, bann paran, bann pros ki nou ena relasion disan avek zot. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Sourat Tawba, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. O bann ki finn amenn iman, napa pran zot bann papa, zot bann frer kom bann alie, kom bann sipor, si sa bann la, zot finn prefer koufr lor iman. Donk nou trouv ki, kan nou zwenn sa de ayat Koran la, nou trouv ki relasion ki ena ant bann moumin, li pli for ki relasion ki ena ant bann fami disan. Alor, enn dimoun li kapav, nou prop frer disan, li kapav, enn dimoun so papa, e savedir bann ki ena relasion direk, savedir familial, disan. Sa bann fami la, sa lapersonn li pou ena pou respekte bann drwa de relasion familial. Me sa drwa la, li pa depas, li pa pli for sa relasion la ki relasion iman. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dir, إنما المؤمنون إخوة. Sinpleman, bann moumin zot bann frer. E de lot kote, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir ki, li pe adres a bann ki ena iman, e li pe donn zot lord pou zot napa pran zot bann papa, zot bann frer, kom bann alie, kom bann sipor, si sa bann la finn prefer koufr lor iman. Donk, si zot bann koufar, malgre li enn dimoun so papa, malgre li so frer disan, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir napa pran bann la kom bann alie, kom bann sipor. Savedir, se pa nou bann frer dan din. E kouma, kan nou get bann oulama, kan zot finn et kestione, eski enn kafir nou gagn drwa dir li o frer? Enn kiksoz ki li pa permet, lafraternite, nou dir enn dimoun frer, se zis fraternite de iman. Nou frer disan, si li pa enn dimoun, si enn frer disan, li pa mizilman, li pa gagn drwa, kouma dir, dir li frer, kom kan li pe dir frer, kouma dan Lislam, li so frer disan, wi. Me lafraternite, kan nou pe koz fraternite islamik, ena boukou dimoun, kan li koz avek enn tel, dan travay, so klian, li dir frer. Li adres li, li dir li, "O mo frer," sipa ki ete. Be enn kafir, nou pa kapav dir li, "O mo frer." Alor, donk, lafraternite islamik, lafraternite ant nou, ant bann insan, se fraternite islamik, setadir sa ukhuwa imaniya, sa lafraternite islamik la, sa iman la ki pe zwenn nou. Dimoman dimoun li finn amenn iman, li ena kalima la ilaha illallah, alor, pena dout li bann frer pou nou, mem li res lot kote delo, mem so lapo pa mem kouler avek nou, mem li pa koz mem langaz avek nou, et cetera, et cetera. Se pou sa ki lafraternite ant bann mizilman, ant bann moumin, alor, li ena bann drwa. Alor, sa fraternite ki nou ena antre nou la, ena bann gran drwa e bann fri ki nob, ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn klarifie sa pou nou dan Koran e dan Sunna di Profet alayhi salatu wassalam. Alor, li obligatwar lor sakenn parmi bann mizilman, bann mizilmann, pou ki bann la pran kont sa kiksoz la e ki zot fer zefor pou debout avek bann lord d'Allah subhanahu wa ta'ala e ki zot napa negliz sa kiksoz la. Parmi bann drwa ki ena e bann fri konsernan lafraternite, parmi bann kiksoz ki bann oulama finn mansione, se lobligasion pou met larekonsiliasion ant bann mizilman. Sa se parmi bann drwa de lafraternite ant bann mizilman e bann moumin. Se lobligasion pou fer islah. Al-islah, met larekonsiliasion, aranz lesoz, dres bann sitiasion ki mal deroule. Se enn aksion dan din ki ena gran valer. Se enn aksion dan din ki li ena gran valer. E koumsamem, parmi bann kiksoz ki lafraternite, pou prezerv lafraternite e bann drwa de lafraternite, se ki enn insan li evit pou fer bann move panse lor so frer ki ena iman. Alor, bann ki ena iman antre nou, alor, nou bizin fer zefor evit fer bann move panse antre nou, e osi napa espionn nou frer. Alor, espionaz, seki ete, se ki enn dimoun, li swiv enn dimoun, li vey li bann kiksoz ki normalman pa aparet okler koumsa. Nou vey enn dimoun, nou rod bann defo ki ena dan li, nou vey li. Alor, si enn dimoun, li pe viv, li ena bann pese ki aparan okler lor so lavi, nou pe trouve sa, sa li pa apel espionaz, enn dimoun li pe fer pese okler. Nou pa pou apel sa espionaz, me vey enn dimoun, vey li an kasiet bann plas ki normalman, nou, koumsa nou pa trouve. Alor nou al veye, sa enn kiksoz ki li pa aport dibien. Definitivman, si li pe fer enn pese, tan ki li pe fer li an kasiet ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou kone, nou konsey li definitivman. Alor, sa osi donk, li form parti dan drwa de bann mizilman enn a lot ki konsern lafraternite islamik, kouma li pou vini, savedir enn ti moman apre. Alor, se parmi bann kiksoz ki, dan Sourah Hujurat mem ena, e mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou dan sa direksion la ki pa fer move panse lor nou prosin, antre nou, ant bann ki ena iman, parski move panse, li, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Inna ba'da dhanni ithm." Alor, sertennman, enn parti parmi bann dout, se pese. Kan nou pe dout nou frer, nou pe fer move panse, nou pe pans mal lor li, savedir nou pe dout li. Kan nou pe dir doute, se nou pena prev direk a 100% ki tel kiksoz li pe fer dan tel fason, tel kiksoz li dan sa fason la. Alor, an zeneral, tan kapav, nou pans bon, nou pans pozitif lor nou frer ki ena iman. Alor, parmi bann, donk, drwa de lafraternite, se ki nou evit fer bann move panse antre nou e nou napa espionn enn a lot. E parmi bann kiksoz ki inportan, ki konsern lafraternite, se at-ta'awun alal birri wat-taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa ta'awanu alal birri wat-taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." E koopere lor al-birr. Al-birr, se tou seki Lislam finn apel bon aksion. Tou seki Lislam finn apel bon aksion, se birr. Alor, donk, koopere lor lebien, lor al-birr, wat-taqwa, e lor taqwa, lor tou aksion ki li amenn ver taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann aksion ki ena relasion avek lafreyer d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki pous enn dimoun pou obeir Allah e pou pa dezobeir Allah tabaraka wa ta'ala. Wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. E napa koopere lor pese e lor transgresion, bann aksion ki amenn dimoun pou fer linzistis ou pou transgres bann lalwa ou pou transgres bann drwa antre zot. Alor, Allah Azza wa Jal, li finn ordonn nou pou koopere lor lebien e lor taqwa e pou napa koopere dan pese e dan latransgresion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li osi linn koz konsernan lafraternite. Alor, par exanp, kouma li dir dan hadith, "Mathalul muslimina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahidi, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma." Alor, enn hadith ki tre koni, Leprofet alayhi salatu wassalam, li pe dir lexanp d'enn mizilman, lexanp de bann mizilman dan zot lamour antre zot, dan zot sinpati ki zot ena enn a lot, dan zot pitie ki zot ena enn a lot, li parey kouma enn lekor, li parey kouma enn sel lekor. Alor, get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki lexanp linn done. Li pe dir lexanp de bann mizilman dan zot lamour ki zot ena enn a lot. Donk, bann mizilman, zot ena lamour enn a lot. Ki pe fer zot gagn sa lamour la enn a lot? Se sa iman ki finn zwenn zot leker la, se iman, se lasoumision ki zot inn soumet Allahu Jalla wa Ala. Alor, lexanp de bann mizilman dan zot lamour ki zot ena enn a lot, dan zot sinpati ki zot ena enn a lot, dan zot pitie ki zot ena enn a lot, li parey kouma dir enn sel lekor. Li kouma enn sel lekor, idha ishtaka minhu udwun. Si enn manm dan sa lekor la, li pe soufer, li pe plegn douler, tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Sa lekor la an antie, li soufer, li osi, kouma dir, li pa gagn somey lanwit, li gagn lafiev. Alor, nou konn tre bien, get lexanp ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam linn donn nou, enn lexanp ki pou nou konpran, nou tou nou tom malad, alor, fasil pou nou konpran sa lexanp la. Kan nou malad, kan nou lekor gagn lafiev, li pa neseser lekor la antie net partou ena maladi. Ena fwa enn sel plas, enn ti maladi nou gagne, enn plas inn afekte, sa donn nou lekor lafiev an antie. E lekor la, li afekte, li pa gagn somey aswar. Enn parmi bann lexanp fasil ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann maladi, me an zeneral, preske tou dimoun, nou dir, nou panse, inn traverse ladan, enn ti bout manm lekor ki apel ledan. Ki li reprezante dan groser nou lekor? Enn ledan. Enn sel ledan malad, sipa pouri ouswa ninport sa ki'nn arive. Ki kalite soufer dimoun soufer avek sa, si li'nn ariv enn degre, li koumans donn douler? Enn ti bout dan nou lekor sa. Enn nwit nou pa gagn somey. Kan gagn douler ledan, nou konn tre bien, pa dormi avek li. E douler ledan, li kapav donn lafiev, si li'nn fer bann infeksion, et cetera, et cetera. Sa enn ti manm. Alor, se koumsa mem enn tipe, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn nou lexanp. Enn dimoun, so lame inn kase, so lipie inn kase, ouswa enn sertenn manm so lekor, enn manm dan so lekor inn afekte. Aswar li pa dormi, pourtan bann lezot manm lekor la korek, me li afekte, so moral pa parey, fizikman mem li pa parey. Alor sa se koumsa lexanp ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li'nn done konsernan lexanp de bann mizilman, savedir dan zot lamour, dan zot sinpati, dan zot pitie ki zot ena enn a lot. Savedir kan enn pe soufer, kan enn manm de sa lekor la soufer, lekor la net an antie li soufer. Se pou sa ki, bann frer ki ena iman, nou trouv ki bann mizilman, alhamdulillah, antie lemond, an zeneral, kan zot trouv Palestinien pe soufer, sa afekte zot vreman. Ti enn mizilman, li bizin afekte, li pa kapav get so bann frer mizilman pe mor dan enn pei, me selman, li, li pa santi nanye. Me dan lot kote, nou dir enn lot realite, pa fer Palestinn ouswa Palestinien zot lekor, zot lamor, zot difikilte vinn, kouma dir, ou seval batay pou gagn vot dan eleksion, ouswa pou gagn popilarite, ouswa pou montre dimoun ki ou tro soufer pou oumat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ena dimoun zis Palestinn, kifer, eski nou deza poz nou kestion, kifer zis Palestinn, Palestinn, Palestinn? Me dan komie pei ankor mizilman pe gagn difikilte? Ena fwa ou pa trouv dimoun, ena sertenn bann lezot mizilman ki pran par bann lezot ki pe diboute, pe koz pou bann lezot, pe avoy larzan, et cetera. Me sinon nou trouv ki boukou bann roder bout, bann oportinis, profit de bann kiksoz parey, kouma dir pou zot, kouma ena problem dan Palestinn la. Pou zot, bien bon. Zot gagn khoutba pou fer, gagn enn lokazion pou ramas lamas otour de zot, et cetera, et cetera. Me nou dir an zeneral, bann mizilman, zot ena pitie enn a lot, nou soufer kan nou get enn kiksoz, nou pe tann dir inn ariv tel zafer. Me sa soufrans la, li bizin pou tou bann mizilman atraver lemond. Alor, se kifer, se sa lexanp ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, se sa, ena fwa, nou gagn enn revolt, nou santi enn santiman de revolt andan nou, kan nou trouv seki koufar pe fer avek nou bann frer. Definitivman, sa, li enn zafer toutafe natirel, si enn dimoun li pa santi nanye dan li, li ena enn problem dan so iman. Me de lot kote, enn lot kiksoz, se kan nou reazir, kan nou pe get sa, nou pa pe dakor, nou reaksion, li bizin pa enn reaksion zis par lemosion, me li bizin kadre dapre nou din, dapre Koran e Sunna, fodre pa ki, alor sa, li vinn par zis lemosion, et cetera, par lantouziasm. Parmi bann kiksoz ki lafraternite li amene ou ki li demann de nou, se at-tanasuh, se nou konsey enn a lot antre nou. Sak bann mizilman, nou bizin kapav, kan nou pe viv, nou kapav konsey nou frer enn a lot. Kan nou pe dir sa, li form parti dan lafraternite islamik, konsey enn a lot e ordonn lebien e anpes lemal antre nou. Ordonn lebien, anpes lemal, se enn kiksoz ki ena gran plas dan din. E se kriter ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione, ki fer sa oummat la, li meyer oummat ki finn et retire pou limanite. Kuntum, kouma ena dan soura Ali Imran, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Zot meyer oummat ki finn et retire pou limanite. Savedir, depi koumansman ziska lafin, sa oummat, oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se meyer oummat ki finn retire pou limanite. Kifer? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Zot ordonn lebien e zot anpes lemal, وتؤمنون بالله, e zot ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou dir at-tanasuh, konsey enn a lot, ordonn lebien, anpes lemal antre nou, sa se enn kiksoz ki ena gran valer, li inportan ki din inn ansegne. Li sous-entendu, li tro fasil pou nou konpran ki, donk, enn mizilman, kan li et konseye osi, pa zis li, li konpran, li bizin donn konsey. Nou pe konsey enn a lot. Savedir pa toultan zis mwa ki bizin donn konsey. Toultan nou, mwa ki anpes, ki ordonn lebien, ki anpes lemal, be si mwa mo fer enn erer, si mo frer konsey mwa, ki mo bizin fer? Parski sa, li enn zafer resiprok, li dan de direksion. Alor, parey kouma enn mizilman, li bizin kapav konsey so frer, li bizin viv avek le konsey, li bizin kapav ordonn so frer lebien, avek tou so bann kondision ki la pa so moman pou nou rant dan so bann detay, anpes lemal, et cetera. Alor, li osi parey, kan so frer pe konsey li, pe ordonn li enn bien, pe anpes li enn mal, li bizin konn aksepte li, li bizin konn akeyir sa kiksoz la dan enn bon fason. Definitivman, selwi ki pe ordonn lebien, pe konseye li osi, li bizin ena bann adab, pena dout. E seki form parti e ki ranforsi lafraternite, se at-tazawur fima baynahum, se rann vizit enn a lot, sakenn al rann vizit e donk so kamarad. Sa se bann kiksoz ki li rapros nou, li ogmant lafraternite, e osi donn sa frer la so drwa kan li malad, al rann li vizit kan li malad. Parmi bann kiksoz ankor ki li vinn drwa de bann mizilman antre zot, se sa fraternite islamik la, alor se fann salam, fer nou frer salam, reponn li so salam kan li fer nou salam. Alor, tousala, se bann drwa ki lafraternite ena lor nou, e se bann fri osi, nou kapav dir, de lafraternite. Kan nou ena enn fraternite ki baz lor iman, li amenn sa bann kiksoz la, li prodwir sa bann fri la. Koumsa mem, bann frer ki ena iman, bann mu'min, zot bann frer dan tou lepok e dan tou plas lor later. Lafraternite islamik, li pa enn kiksoz ki li restrin a enn sertenn lepok. Se pa zis parmi bann sahaba dan zot lepok, ki zis zot ki ti bizin viv kom bann frer, non. Tou mizilman dan tou lepok, se tou bann frer, parski se iman ki zwenn zot, se sa iman la ki finn zwenn bann dimoun, sa bann leker la. Alor, ninport kot sa dimoun ena iman, ninport kot sa li ete lor later, alor nou tou nou bann frer. Allah subhanahu wa ta'ala, li osi, li finn ordonn nou pou nou zwenn ansam, pou nou napa divize. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, واعتصموا بحبل الله جميعا. E kranponn zot tou ansam avek lakord d'Allah, ولا تفرقوا, e napa divize. Ena boukou dimoun, kan li koz konsernan sa ayat Koran la, bann ki zot finn fer zot din, ouswa zot dawa vinn zis lafraternite, lafraternite, koumsi dire lafraternite ve dir pran tou met dan enn sel panie, twa, to dan tel bida, lot la la li dan shirk, sannla la li dan tel kalite legarman. Non, nou tou nou zwenn kari melanz briani. Eski sa ki Lislam inn ansegn nou? Eski sa ayat Koran la, sa ki pe dir? Eski se sa lord ki Rabbul Alamin pe donn nou isi, non? Kan nou pou get bien, alor, bann malonet, zot bypass enn sertenn parti ladan. واعتصموا, Allah Azza wa Jal pa'nn zis dir, واعتصموا جميعا ولا تفرقوا. Kranponn zot tou ansam, napa divize. Si ti dir zis sa, alor nou dir Tabligh Jamaat, Brelwi Jamaat, Ahbash, sipa Ikhwanul Muslimun, kouma Sheikh Mobil apel zot, Al Ikhwanul Muflisun, alor lot, lot, nou pran zot tou, bann Shia, bann lot, met tou ansam, nou dir nou tou nou zwenn. Eski li pou marse sa? Zame li marse, li pa pou marse osi. Parski kifer Allah subhanahu wa ta'ala, se pa sa kalite fraternite la ki li finn ordonn nou. Alor, li dir, واعتصموا بحبل الله جميعا. Kranponn zot tou ansam avek lakord d'Allah. Sa kalite inir la ki dir nou inir, avek lakord d'Allah. Alor, tafsir de lakord d'Allah, nou finn ena plizier ki bann oulama, sakenn zot finn explike. Parmi bann explikasion ki nou gagne, Hablullah se Kitabullah. Parmi bann explikasion hablullah, se sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann explikasion, se Quran, sunna. Parmi bann explikasion, se al-Islam. Tousala, pena nanye kontradiktwar ladan, tou sa bann explikasion la, se bann explikasion ki korek, sakenn li indik ver lezot. Quran, sunna, li mars ansam, Quran, sunna, se Lislam. Alor, donk, Allah Azza wa Jal, li fer ordonn nou pou kranponn nou ansam avek so lakord, lakord d'Allah ki se Lislam, se Quran, se sunna. Se lor la ki nou zwenn, se lor la ki nou baz nou fraternite, nou zwenn ansam e nou napa divize, pena dout, divizion, li enn kiksoz ki li blamab, ki li napa korek. Alor, kan nou pou get osi, sa se kelke bann prev, an bref, konsernan lafraternite, linportans lafraternite, lord pou nou viv kom bann frer. Kan nou get osi dan sira di Profet sallallahu alayhi wa sallam, so da'wa, et cetera, nou pou trouv, par exanp, premie travay ki li finn fer a Madina, kan li finn fer hijra, li al Madina, li finn ranz enn masjid. Masjid, se enn plas kot bann mizilman zot zwenn minimem sink fwa par zour. Alor, kan zwenn, se li amenn lafraternite. Li fer bann musalli viv kom bann frer. Enn dimoun ki otour li sink fwa par zour, ou pe zwenn, ou pe fer li salam, ou pe fer li enn sourir, et cetera, et cetera. Alor, sa se enn parmi bann mwayin ki li zwenn bann mizilman. Dan sa plas la, mizilman zwenn sink fwa par zour. Alor, li amenn osi enn disiplinn dan lavi de bann dimoun. E sa se sa bann musalli la mem ki, alor, zot vinn kom bann frer. E osi nou trouv ki Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn met lafraternite ant bann muhajiroun e bann ansar. Se parmi bann travay ki o koumansman linn fer. Kan bann muhajir finn vini, bann ki'nn kit Makka, lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, lakoz pou pratik din, akoz difikilte ki zot ti pe gagne a Makka, bann persekision, et cetera, zot inn kite, zot inn vini. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer bann muhajir e bann ansar vinn bann frer antre zot, enn tel frer avek enn tel, enn tel frer avek enn tel. Donk, sa montre nou ki lafraternite, li ena enn plas inportan dan din. Koumsa mem, nou trouv ki Lislam, kan finn vini, da'wa ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn amene, da'wa tawhid, sa da'wa la, da'wa de la ilaha illallah, li finn zwenn bann dimoun ki ti pe lager plis ki 100 bann ane. Zot inn res lager, e bann lager sanglan. Tribi Aws e Khazraj, de tribi ki ti an ger plis ki 100 an. Me avek da'wa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa, nou trouv ki bann la finn vinn kom bann frer, e ki kalite frer? Bann frer, enn fraternite ki for, ki tre, tre for. Alor, sa se, nou trouv dan lavi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn ena bann lexanp parey, bann evennman parey ki finn pran plas. E sa se kelke bann pwin ki montre nou valer e linportans lafraternite. Me Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, li konn tre bien, li'nn kre nou, li konn tre bien ki insan ena boukou febles, li konn tre bien ki insan ena bann mankman. Alor, li finn prepar enn kalite din, li finn prepar enn din ki an konformite avek sa febles la. Alor, dan Lislam, Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam napa finn koz, napa finn ansegn nou, pa finn donn nou bann lord dan enn fason, kouma dir, pou donn nou linpresion ki enn fwa enn dimoun li'nn vinn enn mizilman, alor fini la, li vinn parfe e zame li pou gagn problem avek personn. Me, okontrer, dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala e Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan bann problem ki kapav arive ant bann mizilman. Bann mizilman, se bann imin. E alor, finn ansegn nou osi bann solision de sa bann problem la. Enn parmi bann prinsip ki Lislam finn ansegn nou, ki ena relasion avek dezakor e diskision ki sertin bann dimoun, bann mizilman, zot gagne antre zot, ki gagne parmi bann mizilman, se ki pa lakoz enn problem ki enn frer, nou'nn gagne avek enn frer, nou aret koz avek li pou touletan. Pa lakoz enn erer ki enn frer finn arive fer, nou kas relasion avek li pou touletan, nou aret koz ar li, nou aret zwenn li. Pa lakoz enn problem avek enn frer, tou seki sa frer la dir aster, li nepli bon. Tou seki li fer, li nepli bon. Pa lakoz move konportman ou langaz blesant ki enn frer li finn kapav ena, Linn koz enn koze ki'nn bles nou, linn fer enn aksion ki finn tous nou dan nou profonder, kouma nou dir, sa finn extra tous mwa. Alor, pa lakoz enn move konportman ki nou frer finn ena, ki li, enn langaz ki linn servi ki pa korek avek nou, nou fer koumsi li finn vinn nou lennmi. Konbien dimoun viv koumsa de nos jours? E pa bliye, bann frer ki ena iman, lafraternite ki baz lor iman, se enn fraternite ki extra for. Aster imazinn nou lafraternite ant bann ki lor sunna. Fraternite bann ki pe fer zefor pou konpran din, pou konpran Koran, sunna, dan fason ki bann meyer zenerasion ti konpran li, dan fason bann sahaba finn konpran sa din la, bann tabi'in, bann tabi tabi'in, bann aimma ki finn mars lor sa semin la. Alor, donk, bann salafi antre zot, lafraternite li boukou pli for, me li sagrinan, li fer leker fer mal kan nou trouv azordi bann salafi, pou enn wi, pou enn non, pe kas relasion, pou enn wi, pou enn non, pe res lwin avek zot bann frer, pou enn wi, pou enn non, pe, setadir, abandonn bann plas kot pe fer da'wa, pe invit ver Koran e Sunna, bazan lor konpreansion de bann sahaba radiyallahu ta'ala anhum e bann ki'nn mars lor zot semin. Alor, pa akoz enn move langaz, enn move konportman, enn erer ki enn frer inn fer, ou sertin bann frer finn fer, nou fer koumsi dire aster sa bann la ou sa enn frer la finn vinn nou lennmi. Pa lakoz enn diferans lopinion, bann frer ki ena iman, akoz enn diferans lopinion ant mwa avek sa lot frer la, alor mo kas relasion, mo res lwin, mo abandonn mo frer, mo abandonn, setadir, bann travay ki ti pe fer ansam, alor sa, li napa korek ditou. Lislam napa ansegn nou bann kiksoz parey. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone. E setadir ki kan gagn problem, dan sa moman la, enn personn li arive reazir britalman. Parey kouma nou frer, petet, li'nn mal azir avek mwa. Parey kouma mo frer, kapav li'nn dir enn koze ki'nn al bles mwa. Posib li ena enn eskiz, posib li pa'nn realize, posib enn move dan li, li'nn fer sa mesamman. Li enn frer ki ena iman, ena enn limit, me koumsa mem, mo osi, mo bizin realize, kapav mwa, mo osi, mo'nn bles mo frer, kapav dan sertin moman, mo'nn mal azir anver bann lezot. Parey kouma nou ti pou kontan ki mo frer, li konpran dan sa moman la, li konpran mwa ki arive par erer, mo'nn fer enn zafer avek li. Be mo osi, mo bizin konpran, mo bizin ena sa souples la, mo osi vizavi mo frer ki ena iman, e sirtou bann ki lor sunna, pou ki nou konpran nou frer, nou rod enn eskiz, nou pardonn li, nou eskize. Alor, Allahu Azza wa Jal, li konn nou tre bien, se li ki'nn kre nou. Li kone ki enn moman parey, dan sa bann moman la, enn personn li arive reazir britalman. E kan tou retourn normal, petet li pou regrete, li pou sagrin seki li finn fer. Allahu Azza wa Jal, li kone osi tre bien ki kan fek gagn problem, kiksoz la ankor so, alor insan, dan sa moman la, li pans non, pa pou rekonsilie, pa pou rekonsilie. Fek ariv enn problem. Alor, dan latet insan la, li, natir insan enn tipe sa, li pa pou rekonsilie, mwa, pa pou rekoz ar li, mwa, kouma ena dimoun dir, mwa, so figir, mwa pa pou gete. Sa, eski se konportman d'enn mizilman? Eski se konportman de bann ki pe fer zefor pou mars lor manhaj de bann salaf? Eski se konportman de bann, setadir ki pe fer zefor pou vinn bann meyer mizilman, pou invit bann lezot ver Lislam otantik? Alor, pena dout, li napa korek. Bazan lor sa bann realite ki insan nou, nou ete la, Lislam finn donn nou enn dele. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn dele afin ki nou kalme nou. E answit, apre sa dele la, frer ki ena iman, nou oblize retourn ver larekonsiliasion. Selwi ki pe transgres sa dele la, alor kone ki pena dout, li pe les li anporte par Shaytan e li pa pe konport limem kom enn bon mizilman. Alor sa dele la, se enn period de 3 zour. Selwi ki finn gagn problem avek enn frer, 3 zour traverse, san ki zot gagn problem ade, zot pa rekonsilie, alor zot pe tom dan kategori de bann dimoun ki zot finn les zot domine par Shaytan, olie ki zot les zot dikte par Allah e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ena boukou bann prev ki montre nou ki laenn pou enn mizilman, sa li vinn depi Shaytan. Alor, kone bann frer ki ena iman, si nou, nou pe viv antre nou, ant bann ki lor sunna, nou pe fer zefor pou pratik Lislam bazan lor sunna, nou pe viv antre nou. Be Shaytan, avek kisannla ki li pou met lazizani? Be nou deza pe viv la, dan plas ki nou pe fer zefor lor sunna. Se antre noumem isi la ki Shaytan li pou fer zefor pou ki li sem, setadir dezord, laenn. E enn kiksoz ki bann mizilman bizin konpran, Shaytan, li napa pou kontan kan li trouv bann mizilman pe viv enn sel kom enn sel lekor. Shaytan pa pou kontan kan enn plas pe met debout pou ansegn Lislam otantik pou ansegn laverite, pou fer da'wa laverite, pou pratik din de laverite. Li napa pou kontan ditou, li pou fer tou zefor pou li vinn kraz sa travay la. Alor nou, si Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer faver lor nou, linn gid nou ver Lislam otantik, linn gid nou ver laverite, nou'nn zwenn ansam lakoz laverite, nou bizin fer boukou atansion pou pa les shaytan rant antre nou e nou pran bann prekosion ki Lislam finn donn nou e nou fer zefor pou kraz nou nafs, pou ki nou amenn sa nafs la pou viv, pou rekonsilie dan fason ki Lislam finn ansegn nou. Nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء." Shaytan, sinpleman, li oule sem lennmite e le degou antre zot. Sa se shaytan so travay. Li, li oule sa. Li, li kontan sa kitsoz la. Enn lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزع بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا." Alor, e dir a mo bann esklav ki zot dir bann bon parol, ki zot koz seki meyer, sertennman shaytan, li met dezagreman ant bann la. Sertennman, shaytan, li enn lennmi okler pou bann insan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, seki trouv dan Sahih Muslim, "إن الشيطان قد أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب، ولكن في التحريش بينهم." Shaytan finn dezespere ki bann musalli dan Jaziratul Arab, pou ki bann la zot fer so ibadat, me ena lespwar dan met lennmite e le degou parmi bann la. Donk, shaytan, li kone pou fer nou tom dan bid'a, pou fer nou tom dan shirk, li enn kitsoz ki li difisil. Bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid zot ver tawhid e ver sunna. Alor, lor ki ena lespwar, kot li pou seye, dan ki laport li pou rantre, se atraver met lennmite e degou ant bann ki ena iman e ant bann ki lor sunna. Bann prev ki anpes nou abandonn nou frer e kas relasion plis ki 3 zour, li boukou. Alor, nou pa pou mansionn tou sa bann prev la, ena boukou bann prev, selwi ki anvi gagn li, nou kapav fer li gagn li apre, inshallah. Enn parmi bann hadith ki ena, se ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, li dir, "لا هجرة بعد ثلاث", pena drwa deles enn mizilman plis ki 3 zour. Hajr, hijr, savedir abandonn enn frer, fer hajr avek li, abandonn li. Alor sa pa gagn drwa deroul plis ki 3 zour. Ou ankoler, ou gagn problem, inn ariv enn bann kitsoz antre nou, 1 zour, 2 zour, 3 zour, apre 3 zour, alor tou kitsoz bizin retourn a la normal. Ena plizier bann hadith ki koz konsernan sa kitsoz la, e li bon nou kone osi ki kas relasion ant bann frer, sa pa ti dan kalite de bann, li pa ti dan kalite de bann salaf. Raporte par Abu Darda, li dir ki mo ti ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan Abu Bakr finn vini e li pe atrap so bout de so thawb ziska ki mem so zenou finn dekouver. Alor, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv sa, li finn dir kanta zot konpagnon, li finn pran le risk. Abu Bakr finn fer salam e li finn dir, "O Mesaze d'Allah, finn gagn enn problem ant mwa e Ibn al-Khattab. Mo finn presipit ver li, mo finn regrete, mo finn demann li pou pardonn mwa, me li finn refize, alor mo finn vinn kot ou." Trwa fwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "Ki Allah pardonn twa, o Abu Bakr, ki Allah pardonn twa, o Abu Bakr, ki Allah pardonn twa, o Abu Bakr." Answit, nou trouv Umar radiyallahu ta'ala anhu, li osi, li finn regrete, فأتى منزل أبي بكر, li finn al kot lakaz Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, e li finn demann konsernan Abu Bakr, savedir li finn demande, eski Abu Bakr la mem? Alor bann la finn dir li, non, Abu Bakr, setadir li napa la. Alor li finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, e ki figir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koumans sanze avek koler ziska ki Abu Bakr finn gagn per. E donk, Umar, li finn azenou e li finn dir, li finn azenou, koumadir, li finn tom azenou, e de fwa li finn dir, "O Mesaze d'Allah, serman," li dir li, "والله أنا كنت أظلم, serman lor Allah, mwa ki ti pli inzis, mwa ki ti pli inzis." Alor, donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, li dir enn parol, li dir, "Kan Allah ti anvoy mwa ver zot, zot ti dir, to pe koz manti, me Abu Bakr ti dir, to pe koz vre." Li dir sertenn bann parol, alor li dir osi, li finn rekonfort mwa par limem e so rises. Eski zot pou kit mo konpagnon trankil? Savedir konsernan Abu Bakr. Apre sa, personn pa finn nwir Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu. Se enn evennman ki raporte dan Sahih al-Bukhari. Alor, get kouma bann salaf de sa umma la, zot ti prese pou rekonsilie kan finn ariv enn zafer. Pourtan, sete bann sahaba. Abu Bakr e Umar, apre, le profet Muhammad, apre bann profet, kisannla ki bann meyer? Se bann sahaba. E kisannla meyer parmi bann sahaba? Se Abu Bakr e Umar. Sa de meyer de sa ummat la, finn arive zot gagn problem ant zot. De nos jours, nou, nou pe rod viv, nou ena bann frer ki pe viv dan enn fason, koumsi dire, zot, nou pe oule bann frer ki parfe, ki pa fer erer ditou. E, koumsi dire, kan nou vinn salafi, alhamdulillah, par faver Allah, savedir nou finn vini vinn anz, nou pa pou fer bann erer. Non, nou, si, imazinn nou si ant Abu Bakr e Umar radiyallahu ta'ala anhuma, finn ena enn sertenn bann problem. Alor, ant nou osi pou ena. Alor, seki inportan, se nou konn zer bann sitiasion, nou konn kouma pou reazir, nou konn nou bann limit pou ki pa ena bann fitna, bann kasir, e li ale mem. Alor donk, Abu Bakr e Umar, toulede, donk, zot finn rekonsilie. Umar inn prese li isi, li'nn retourne, li dir, "Non, mwa ki finn fer plis linzistis." Get bann salaf, donk, zot, zot pa ti pe gard bann rankinn longman, e setadir, e kas relasion, se ti pa dan zot fason, zot ki zot ti pe viv. Enn parmi bann evennman ki bizin interpel nou, bann frer ki ena iman, se Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu ankor. Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu limem, enn aksion ki finn ariv li. Se dan, nou konn hadithatul ifk, kot bann munafiq ti met sarz lor Aisha radiyallahu ta'ala anha. Se enn evennman ki ti arive, nou pa pou rant dan sa evennman la, me bann la ti akiz Aisha radiyallahu ta'ala anha ki li finn komet zina avek Safwan, et cetera. Bann dimoun finn koze, finn ena bann rimer, ziska ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li pa'nn koz avek so madam longman pou sipa komie zour, ziska ki apepre enn karantenn zour, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer desann ayat Quran, ki sa bann ayat la, li pou kontign et li ziska le zour di Qiyama, ki finn prouv linosan, ki Aisha radiyallahu ta'ala anha, li ti inosan konsernan sa. E zordi nou gagn sertenn bann dimoun pe trouv ki bann ki pe dir Aisha finn komet zina, bann Rafida, bann la pe dir nou bann frer sa. Nou bizin rekonsilie avek zot. Ena enn bann ki zot pe soufer, swadizan, ki ete bann ki ena maladi dan zot leker, subhanallah, zot pe blam Larabi pe ale mem, swadizan Larabi pe fer dominer dan Yemen, pe touy bann zanfan, pe touy bann madam. Si selman zot ti kone ki pe deroule laba. Si selman zot ti konn gran travay ki Larabi e bann ki ansam avek zot, avek li, gran travay ki pe fer pou, setadir avans bann Rafida, bann ki lennmi avek Abu Bakr e Umar. Alor, Abu Bakr, bann la ti met sarz lor so tifi, Aisha radiyallahu ta'ala anha, madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki ayat Quran finn desann, finn inosant li. Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, li ti ena enn fami ki ti apel Mistah ibn Uthatha, ki li ti so pros e li ti enn pov. Li ti enn pov, Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, li ti pe donn li sadaqa, li ti pe depans lor li, li ti pe depans lor li. Alor, kan finn ariv sa, Mistah, li ti parmi bann ki ti koz sa koze la. Sa rimer ki ti fane la, Mistah, li ti parmi bann la, radiyallahu ta'ala anhu. Alor, ki arive, kan ayat Quran finn desann, finn prouv linosante de Aisha radiyallahu ta'ala anha, Abu Bakr, li dir, li'nn fer serman, li dir, li fer serman ki li napa pou depans lor Mistah aster. Li dir, "Mo arete." Parski ki fer, li parmi bann ki'nn koz mo tifi, li parmi bann ki'nn koz madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mal, li'nn propaz sa, li'nn donn koudme li osi pou bann koze ki li'nn koze, li dir, "Mo arete ed li. Mo arete ed li, pa pou ed li ankor," li'nn fer serman. Allah subhanahu wa ta'ala, li desann ayat Quran ki trouv dan Soura Nour, ayat 22. Li dir, "ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم." Allah Azza wa Jalla, li desann ayat Quran. Li dir ki bann ki zot ena bann verti, Allah Azza wa Jalla, li finn fer faver lor zot, parmi zot, li donn zot, savedir lebien, rises, alor ki zot napa fer serman, pou ki zot napa donn bann pros e bann miskin, e bann ki finn fer hijra dan le chemin d'Allah. Mistah, li ti fer hijra dan le chemin d'Allah, li ti pros avek Abu Bakr, li ti enn fami avek li, e li ti enn miskin, li ti enn pov. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki zot pardone, ki zot les ale, ki zot les ale, ki zot pardone, eski zot napa ti kontan ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot? Allah, li kontan pardone, li Ghafour, li pardone boukou, li Rahim, e li ena boukou pitie. Kan Abu Bakr, radiyallahu ta'ala anh, li finn tann sa ayat Qur'an la, kan linn tann sa, li dir, "Bala wallah, bien sir, serman lor Allah, inni la uhibbu an yaghfira Allahu li." Serman lor Allah, mo ti kontan, mo kontan ki Allah li pardonn mwa. Alor, li finn retourne, linn rekoumans depans lor Mistah. Li finn rekoumans depans lor Mistah, kouma sa li mansione dan tafsir, e parmi bann tafsir, dan tafsir As-Sa'di mansionn sa evennman la. Alor, bann frer ki ena iman, seki nou pe rod fer konpran, bann frer Ahlus Sunnah wal Jama'a, seki nou pe rod fer konpran. Arive bann dimoun, arive bann frer fer erer antre nou, arive finn ena bann malantandi, finn ena bann mal, nou mal azir, enn frer mal azir anver nou, nou mal azir anver li. Ki kapav, ki kalite erer ki kapav ena? Eski dimoun, bann frer antre nou, finn ena bann erer ziska sa nivo la ki inn koz, savedir nou tifi finn met sarz zina, et cetera, kikenn inn donn koudme pou koz sa bann koze la? Nou pena bann kiksoz parey, nou panse antre nou, ant bann Ahlus Sunnah. Li mwin grav ki sa, me pourtan ena bann frer zordi, alor lakoz enn erer, sa plas la, mwa, mo pa pou ale laba, mwa. Dan sa plas la, mo pa pou al aprann din laba, mwa, pa kapav met lipie laba, ziska ena mem finn pronons, kouma dir sa, se lekip foutbol, ena, alor, plizier bann parol ki finn prononse, subhanallah, bazan lor bann dout, bazan lor bann koze, lor bann rimer ki finn ena, bazan, mo pa kone lor ki bann laenn, alor nou trouv dan tel landrwa, alor tel frer ki lor sunna, li pa le trouv figir intel, tel frer ki lor sunna, li pa le tann parle intel, alor, et cetera, et cetera. Alor, bann frer ki ena iman, li pa enn kiksoz ki korek. Get lexanp, nou dir nou salafi, ki bann meyer salaf pou nou? Kisannla bann premie salaf? Se bann sahaba radiyallahu ta'ala anhum, radiyallahu ta'ala anhum. Definitivman, nou model parfe, se Rasoulullah alayhi salatu wassalam. E donk, nou pe dir nou bann salafi, nou pe mars lor manhaj de bann salaf. Alor, et salafi, se pa zis, kouma dir, nou apel nou salafi, nou refit bann bidati, et cetera, nou lev linz lao sevi, nou ena, setadir nou ena nou labarb, nou madam li bien kouver, me et salafi, se osi dan nou akhlaq. Et salafi, se osi dan nou bann fason nou konport nou. Et salafi, se osi kan ena problem antre nou, se nou fason ki nou reazir kan ena problem antre nou. Pa zis, kouma dir, zis dan bann lezot kiksoz. Non, nou fer zefor dan tou, nou tou, nou bann imin, nou ena mankman. Alor, get Abu Bakr radiyallahu ta'ala anh, enn de bann pli gran lexanp ki li finn fer. Alor, linn retourne. Linn retourne, linn dir li oule, li ti kontan ki li osi Allah pardonn li, malgre ki Mistah ki linn fer, ki linn koze. Alor, bann kiksoz ki grav ki ti ena, me kan li finn et rapele, ayat Qur'an finn desann, Abu Bakr radiyallahu ta'ala anh, se meyer de nou bann salaf ki nou ena. Alor, get nou model, get li kouma linn konport li. Ena fwa vreman li lour, kan nou kalkil frer la ki linn fer, ki linn dir, ki parol li, kouma linn bles mwa. Vreman li paret lour. Me pou nou trouv enn frer, kan nou pe propoz pou rekonsilie, vini, nou asize, nou koze. Alor, ena dimoun pe dir non, inn tro tar sa. Ena dimoun pe dir non avek frer entel, sa pa pou kapav asize avek li, gaspiyaz. Me ki ou kone gaspiyaz, ou konn dan lavenir ou, ou konn seki Rabbul Alamin finn dekrete, omwin nou seye e nou pardonn nou frer, nou zwenn ansam lor sunna kot ena bann travay, Ahlus Sunna ansam, se enn sel lekor, frer e ser ki ena iman. Alor, ki nou viv dan sa fason la, nou pou vinn for. Alor, kouma nou pe dir, alor, pa neseser kan enn tel salafi, lot salafi, savedir pa pou ena erer, inn fini vinn anz. Non, se bann realite ki ena, me nou bizin konn zer li, nou bizin konn viv, nou reazir dan sa fason la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Khiyarukum ahasinukum akhlaqa." Meyer parmi zot, se bann ki ena pli bon manier. Ki apel pli bon manier? Pli bon manier, se seki Lislam finn ansegne kom bann manier. Sa apel pli bon manier. Alor ki nou bizin sanz nou karakter? Kouma nou konn boukou frer, ba, dir non, mwa, mo karakter la, mo konn mo karakter, non. Be pa fasil, mo pa pou kapav. Pa pou kapav. Wi, ou karakter koumsa, be kan ou kone ou ena enn move karakter, be, ena enn devwar lor ou, sirtou, nou pe dir, nou pe mars lor sunna, nou pe fer zefor pou mars lor manhaj de bann salaf, pou ki nou fer zefor pou koriz sa karakter la. Wi, li pa pou vinn toutswit, me nou bizin get dan sa direksion la, nou bizin dir, non, mo bizin fer enn zefor pou mo sanz sa manier la. Se dan sa fason la ki nou bizin fer, mo bizin kapav rekonsilie avek mo frer, me li sagrinan pou nou trouv azordi kouma, e setadir shaytan li pe rant ant bann frer, e Al-Fudayl ibn Iyad, rahimahullah ta'ala, parmi bann salaf de sa oumma la ki li finn mor, li finn pran nesans apepre 100, lane 100 Hijri, li mor 87 Hijri, si mo pa pe fer erer. Alor, li dir enn parol, enn gran parol. Li dir, "من طلب أخا بلا عيب بقي بلا أخ." Selwi ki li rod enn frer, li pe sers pou ena enn frer san defo, li pou res san frer. Pena insan ki pena defo, nou tou nou fer erer. Alor, sa dimoun ki li, li pe rod enn frer ki san defo la, ki pa pou fer enn erer zame avek li, pa pou ena okenn mankman, alor li pou res san frer, li pa pou ena frer. Alor, bann frer ki ena iman, ki nou pran kont bann fakter. Si nou get Sheikh Rabi', hafizahullah ta'ala, boukou parmi so bann konsey ki li donn a bann frer Ahlus Sunnah, se li konsey nou pou ki nou ena, savedir nou al ver bann fakter, bann mwayin ki pou ena, amenn at-ta'akhi ant nou, pou amenn lafraternite, pou fer nou viv kom bann frer. E li, toultan li konsey nou pou res lwin avek bann kiksoz ki pou fer nou divize. Alor, pran konsey de sa gran alim dan nou lepok la, Sheikh Rabi', hafizahullah ta'ala, e osi lazalouzi, li vinn bann kiksoz ki li kas lafraternite. Ki ete al-hasad, lazalouzi? Se ki kan nou pa kapav trouv faver Allah lor enn frer, lor nou frer, sa bril nou andan, nou swet ki sa faver la, li disparet lor sa frer la. Alor donk, nou bizin pran kont konsernan, setadir lazalouzi ki li pa rant ant nou, se bann kiksoz ki pou ed nou pou prezerv lafraternite. Koumsa mem lasinserite dan seki nou pe fer, li inportan, tre inportan. Si pena sinserite dan travay, travay la pou al kraze. Zordi nou trouv boukou bann dimoun ki fer zot pe abandone, zot pe fristre, zot pe res lwin. Lakoz kan fer tel travay, pa finn dir li, pa'nn dir li, alor li koz mwa, mwa intel pa finn fer mwa kone, li ankoler, li abandonn, li kas jamaat, et cetera. Sa se bann ki, kouma nou pou dir, bann dimoun ki zot pe reazir dan enn fason ki ba, kouma dir, bann dimoun ki ti lespri. La, petet ena enn rezon, kapav inn bliye ou, kapav ou pa ti la sa moman la, kapav pa'nn trouv linportans pou dir ou, ale fer kouma dir enn fer erer. Pe apre, kan travay inn demare, kan enn, setadir, bato de laverite, li deza pe roule. Alor, ou pena swa aksepte pou rant ladan. Kouma toultan nou frer Sabir finn donn nou enn lexanp, enn lexanp ki vreman enn zoli lexanp. Ena 10 bato la, ena plizier bato. Ena sa bato la, li, so kapitenn, meyer kapitenn. Dan sa bato la, li mem pli konfortab. Lot bato la, bann marin, zot mem ena pli bon manier, et cetera. Tou, ena plizier bann bato. Tou sa bann bato ki ena tou seki bon ladan la. Okenn bato ladan pa pe al dan nou destinasion ki nou bizin ale, nou vinn lor por. Enn sel bato pe al dan nou destinasion. Selman sa bato la, sa mem bato pli pa konfortab. Sa mem bato ki so kapitenn ena pli move manier. Sa mem bato ki ena pli move servis. Ki nou pou fer akoz bann la lot kote ena bon servis laba, et cetera, mo rant dan lot bato la e ki pa pou amenn mwa dan mo destinasion, nou kondane pou rant dan sa bato la, malgre, kouma dir, pou gagn maltrete tou dan sa bato la. Parski sel bato ki amenn mwa dan mo destinasion, alor nou bizin res dan bato de laverite. Alor donk, bann frer ki ena iman, ki nou pran kont sa bann konsey la, se enn konsey pou momem an premie e pou nou tou, tou bann frer ki lor sunna. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion, ki li ed nou pou viv kom bann frer, ki Allah Rabbul Alamin, si nou ena bann move kalite dan nou, ki li ed nou pou koriz sa bann move kalite la, ki Allah Jalla wa Ala li ed nou pou nou pa bles nou frer, e ki li met nou parmi bann ki si nou frer finn bles nou, nou kapav pardone e nou kapav viv kom bann frer lor laverite, lor sunna Rasulullah alayhi salatu wassalam, ki Allah Azza wa Jalla li zwenn nou lor Quran e sunna, bazan lor konpreansion de bann salaf, ki Rabbul Alamin li met, setadir, khayr dan travay ki nou pe fer, e ki li fer nou viv vreman kom bann frer, ki tou frer ki li lor sunna dan sa lemond la, ki Allah Rabbul Alamin li fer nou santi ki se nou bann frer, e ki, setadir, nou viv kouma bizin, kot ena pou, setadir, amelior bann sitiasion kot kapav, kot bizin rekonsilie, ki Rabbul Alamin li ed nou pou amenn larekonsiliasion kouma, setadir, Quran, sunna ansegn nou, e ki nou met nou ego dan enn kote, nou met nou ego e nou lopinion, et cetera, et cetera, enn kote, pou ki, setadir, da'wa de laverite li sorti gagnan. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.